Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Onorá beggúnore RRTTV r mazé estokbal gorá zar. 2 tarík 1 mac 2025 or hóbor loi aró onorár fúañra así aññí Korim. Aijjar hóboror surhí ókkol. Goto 2 din age Bangladecór córoractro upodectha Jahangir Alom giyé Teknafot. Reportar ókkole kisím bokisímor suala sali ókkol goijjé híbattí. Hóboror kúlasa. Bangladecór córoractro upodectha jonab Jahangir Alom sáb zeéñtte Teknafot foóñiccé, reportar ókkole kisím bokisímor sual ókkol goijjé dé héçe bútore foóila cúrut reportar ókkole Rohingyar sombonde suala sali goijjé. Reportar ókkole eilla eilla kessú sual goijjé, ziínor duara buzá za dé añára hítarar ducmon ókkol. Asóle añára hítarar ducmon noó. Añára Bangladecí báiyain ókkolor ducmon noó. Añára zeéñtte Bormattú Bangladecót foóñiccí goi, tará añáráre kúb nosúrot goijjé, tará añáráre barái ainné, tarár górot mazé táibolla zaga diyé, háibolla hána diyé, fiñdíbolla hoór diyé, mentali saport goijjé, añára nizoré nize sóoli faribólla bóli hotábattí loi aró tosolli diyé. Híyarfore añára zeéñtte kempót mazé góilli goi, héeñtte hítara decthíyattí mili zuli thiañ foicá tulí tulí añáráre modot goijjé, añáráre tará fiñdíbolla bóli tarár gairor hoór uddá diyé. Añára keéne tarár ducmon boniyúm, honóttot mazé yían onorá nobáfiyo, añára onorár meheman. Híyarfore sual goijjé dé, Rohingya ókkole hóraf ham goré, Rohingya ókkole WI r bebcá goré. Hé sual híinor juafot mazé córoractro upodectha jonab Jahangir Alom sáfe bicí bála gorí aró juaf diyé. Zendilla néki WI r bebcá Bangladecót mazé Rohingya aibár age óti asé. Aró hoiyé dé, Teknafor bodiye WI bebcá goré bóli hoói aró yar boóut age lóti híbar bodnami hoyekbar fúna giyé. Fúañre fúañre yiáno zanai diyé dé, madok bebcá, WI bebcá ziyán asé, yiánoré Teknaf elakattún zeto toratori fare, héto toratori céc goríbolla bóli karwai lor bóli hoiyariyó zanai diyé. Arekkán sual goijjé dé, cóntarací goré, kidnap goré, zeilla néki hoyek din age Zadimurattún Sóuwa gerami 13 Rohingyare ham goittó bóli hoói loi zai, thiañr lalose atkai raikkíl. Héçe yó dahá zadde zibá dhahañitor sóddar asé, ibá gerami. Gura gara ziín matá sára, demak sára, akol sára asé, iín óilde Rohingyar kormi. Taráre dhahañitor sóddare zikká zaito hoó, híkka cók káçi zagói, ziyán goittó hoó, híyan ek icáraye gorí féle. Mut hotá, hítarare dhahañitor sóddare remot kontrol ola dibáisoré zendilla gorí sola, héndilla gorí tarár sóddare taráre salar. Tará tarár sóddare maitto hoilé mare, haitto hoilé haçe, eri dito hoilé eri de, sóoilto hoilé sóole. Akol sára gura gara kormi ziín asé, iínor nam cámnettí aiyé dé. Ziín boro boro asé, índinor nam cámnettí noóiye. Zeilla néki Zadimurar zibá membor asé, ibáyó dhahañitor sóddar. Zibá Muhámmod Miya hoói asé, ibáyó dhahañitor sóddar. Hítarar nam honóttot mazé moónti noóiye, ziín gura gara kormi ókkol asé, iín hámica trendinot mazé táke. Ar héndilla demak sára bekuf bekuf Rohingya ókkololla bóli fura Rohingyar nam bodnam ói zagói. Maincé uggúa mesal hoó dé, bárot mazé mas bóle uggúa foñsa óile báttiya foñsa. Yá yó héndilla ekzon duizon Rohingyalla bóli fura Rohingyar bodnam ói zagói. Aññí onoráre uán hoitó saidde, ziín manúic dórór, iíno Rohingya báiyain ókkol, onorá thiañ hamai fet falódde, fet híbayó Rohingyar fet. Onorá onorár koumoré mari kiyólla onorár fet salaitó sór? Zedún mehénnot dhahañti goríbolla bóli lage, hédun mehénnot zodi sáf zagat mazé goittá bóli boóut thiañ ola ói zaigói faittá. Duniyair muúntino izzot ola boni faittá, ar hálali rizikó hái farita. Dhahañti gorí, manúic kúni gorí, manúic ókkolóttin thiañ foicá súlai súlai ze thiañgín amodoni gorór, hé thiañ híin loi aró tuáñr maa baf fuazzíaindóre keéngorí hábaiba? Tuñí zendilla hárami thiañ hoór, beggílinoré zodi héndilla hárami thiañ hábodde óite gilé koborot zaiyóre eddin juab diya foribó de híyan tuáñttí monot nái né? Yián óilde añár torfótti ó báiyaindólla, ze báiyain ókkol óbuz boniyaró Rohingya báiyaindóttin dhahaiti gorí gorí thiañ loiliyaró fet falibólla báfodde asó, hítarallá bóli gura mikká ekkán añár torfóttin aros goillám de. Híyar baade córoractho upodectha jonab Jahangir Alom Cóudhurittin riporthar ókkolé sual goijjé de, Zailla Dhiyar mazé kissú Rohingya tonzim ókkol asé bóli hoi hóbor fai giyé, hítararé zodi híyantti lari dilé bála óibo, héen hoiyaró riporthar ókkolé jonab Jahangir Alom Cóudhuriré hoiyé. Híyanot mazé híbaye juab diyé de, yar age yó hítararé Bormár torfóttin AA-ye hámla goijjé. Híyar fore zaiyaró añára yó zodi hítararé hámla gorídde ói tákile añára hókumot adde theroristor mazé forókkan ki táibo, héen hoiyaró híbaye zanai diyé. Tonzimor hotá zettót uiththé, báiyain ókkol, añár torfótti ekkán onorá beggílinoré aros gorídde, onorá aziya tonzim baindó de bout bosór foijjonto ór Rohingyar bútore bout bout tonzim ókkol toiyar goijjé, kintu honó uggúa tonzime mozbutir sáñte ham goríyaró muúmikká zai faredde héndilla dahá nozar, zodi zai faredde ói tákileyó sakses ódde héndilla dahá nozar. Añára am pablikor buzá mutafek onorá otókkunot mazé sakses óiba, zetókkunot mazé onorá fottí uggúa tonzim ekku fúañre ek ói baade zettót mazé cámne ói zibá, hétókkunot mazé onorá sakses óiba bóli añára kiyal gorí. Fottí uggúa Rohingya tonzim ókkol miliyaró ettefakor dhak diyé de aijja ek háftattin bec ói giyé goi. Ehón foijjonto ettefakir kissú alamot ókkol buzá nozar ar dahá nozar. Onorá ki gorór, ki nogorór, kissú buzí nofarir. Añára am pablik ókkole hámica báfi de, añárar Rohingya tonzim fottí uggúa mili zodi ek óiyaró ekku fúañre Bormár sorkar otóba AA-r biruddó jong cúru gorédde ói tákile, incáalla hámoká ziti faribó bóli añára am pablik ókkole acá gorí. Onorá fottí uggúa tonzime nizor mozlum koum Rohingyar uzu báfiyaró yunaiti óibar abas diyó de, abas híyan mutafek soli cámne zaiba bóli acá gorír. Aijjar vidiyo óilde eddúr, onorá RRTTV-r fúañre etún fán asó de yíanolla bóli onorá beggúlunore beintahá cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.